Ferdi. Ferdi, mana Ferdi? Ayo. Mana masker double ya Pak? Aduh. Yang penting sudah sehat. Malah sudah punya daya tahan antibodi. Iya. Ayo, mari kita berdoa. Bapa dalam surga, terima kasih kami boleh hadir di sini untuk melayani Engkau sebagai pemusik, organis, pianis, song leader, tim multimedia, live streaming, sound system. Pimpinlah kami beserta seluruh para lado yang bertugas, pendeta dan seluruh ruas atau jemaat di rumah dan di sini Tuhan, untuk bersatu dalam memuji dan menyembah Engkau. Pimpinlah ibadah ini dari awal hingga akhir dan kami semua
huriani tuhatta, dehamu amanami, do inanami, do nangya nakon nami na posobulong, nadong di bagas joron, suaksoni amanami, inanami, do anakon nami na posobulong, na mengikuti kebaktianon secara live streaming dia kabagas tabi, tapuk kama parminggota, marulaon nahohom mahita. Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 560 sada, ayat sada, satro di ayat 2 jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na Tuhan palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na dia udangau na punasa, poda ni namar suruau doi, mula dong manangise na mabahen lo manirohana diamai, boton nido taringo tupudai, manang nasia debata, manang na huhatahon isian roha-rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akka batangaik na mangulu do mabaur siat pamatang ni naporsea diau, haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nasokkal jalan abonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alanihu pangido hami tuho, saya ramoti hami asa unang jukat kami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jalan burju rohanami dia dopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita.
Tapuji matuhatta marhitede nomor 122 ayat sada. Tangihon hamuma patik nidebata, ima patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik perjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakupahu bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang dani sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manak sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalan na, ay hona uhum na dusugot ak na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, di naunomari maulahamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni, ari padanan ni Jehovah di batamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naunomari do di top pada bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu debata Jehovah, ari paredianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho, jala liling mangolu di tano na nileon di Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak pemamunu, patik papituhon, unak pemangalakop, patik pawaluhon, unak pemanako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatan na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham donga saripen ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringo tupatik na sapului odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas. Saya luluhonokku dodo di dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akkana sugoroha diau. Alayasi dorohakku di akkana maribu-ribu, akkana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patikki. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata lahu mangulahon patik nai martangyang mahita. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 210 sia ayat sada satro di ayat 2 jongjong mahita.
Tapau du be marohatta, tatopo ti madusatta tuado pan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, para si roha jala partelup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi marohami dahami, di baheni sai sesa sude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asin ni roham, hati goron na pinatupani anakmu do nahu pangasahok kami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo Tuhan sesandi dosatta. Isebe mangulahon akan napinilit ni debata. Debata do nama mitori. Isa do na badabuhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mula mangulu do jala disiamun di debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 124 ayat sada. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggut tasadarion imana tersurat di Lukas bidu 2 mamukas yan ayat 40 sada sahat rodi 52 tajahama marsorik soring. Tuhan Yesus marumur 12 tahun di Jerusalem. Jala ganup tahun laho do natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dangdung marumur ibana 10 tahun. Rapna kok do nasida songon nasomal di pestai. Asadung diradoti nasida kari rayai. Dinalaho mulaki nasida tinggal ma Yesus danahi di Jerusalem so pamotuan ni natorasna. Diri nasida naurap dohongan sauduran ibana. Jadi didalani nasida ma pasadarian mengalului ibana di tengah-tengah ni akat todong dohongan. Duk sojuk pang nasida ibana, ngulak manasida tu Jerusalem laho mengalului ibana. Salpu tolu hari dapat nasida ma ibana di joroi hudul-hudul di tengah-tengah ni akat guru tumangihon hata nasida uhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubege hatana dibahet terus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana songgot rohana sida jala dipakulingi inanai ima ibana. Buasa dibain ho songoni tuhami anaha bernito wap hami dohot amangmu mangalului ho. Gawe di dok matu nasida puasa pola luluan muna au dang di botohamu napatut doau di bagasan bagas ni damang Alai dang di atusi nasida hatanani dok nai tu nasida. Los tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret jala pangoloi do ibana di nasida alai di peop inanaido sude namasai di bagasan rohana.
Jadi lam ganda matorusni rohani Yesus nang dagingna. Lambi halomohon debata nang jolma ibana. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Tabi gema persembahan pujian sian anak kota na Posobulung.
Puluonom ayat 1 sahatro di ayat 2 jongjong mahita. Tahatidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon nidongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pergugo na suatu dusan, natong palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jahuba na susadai, iman na tinubuhon di si Maria, nagabi-gabian siantod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaw na birnit di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana dihaw pinarsilang, na tua tubano to rudong ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lao hudul di siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, daladong sada huria na badia, huria hatopan na Kristen akan na badia, dohot dihasasaan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigay ma tikting na masa do naneng masa dihita di bagasan sa minggon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 16 Dung Trinitatis 10 September 2020 sada. Topik minggu ngolu di bagasan panogu-noguon ni debata. Sada parmingguon di hari Minggu. Sada titik sada. Pakobasion parmingguon di Huriata di hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Tapatupado parmingguon 2 hali. Ima A. Bahasa Batak masuk pukul siawib. B. Bahasa Indonesia masuk pukul 10 waluwib. Pinangi doma di ruas ni Huriata, Boy mahita mandohoti parminggoni di bagas tabe.
marhite live streaming. Songoni ma pinabotohon di Huriata. B. Mulai siang tanggal 3 Oktober 2020 sada patupaon di Huriata ma parmingguan songon nasomal. Masuk 3 hali ima pukul 7 wib, 10 wib, dohot pukul 10 walu wib. Songoni ma pinabotohon di Huriata. 2. Patangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang namandohoti di gereja tu Patangyangan di hari Jumat tanggal 24 September 2020 sada ima wilayah sada. Asarenta maro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihuton Patangyangan ni di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal Patangyangan wilayah boi mata jaha di tikting na adong di hita. 3. Persembahan minggu, Patangyangan, dan persembahan bulanan dohot tahunan. A. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan Patangyangan. B. Persembahan dapat diberikan melalui situa wilayah baik secara langsung atau tunai dan untuk diserahkan kepada bendahara melalui rekening gereja, BRI atau Mandiri. Juga QR Code Gereja HKBP Pasar Minggu. C. Memberikan pelean bulanan dohot tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. 4. Dewan-dewan. 4 sada Dewan Koinonia. 4 sada seksi sekolah minggu. A. Link Zoom ibadah minggu sekolah minggu secara online tu kelas 5 dohot kelas 6 dohot kelas gabungan boi mata jaha di tikting na adong di hitabe. B. Hombar tu perayaan 160 tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon ulaon perlombaan tu sekolah minggu. 5. Lomba mewarnai, puisi, storytelling, dohot kreativitas secara online. Batas waktu pendaftaran 5 Senin tanggal 27 September 2020 sada. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi pengurus seksi sekolah minggu. Tatangnyakon ma asa mardalan dengan acarai. 4.1.2 seksi remaja. Parheon remaja tahun 2020 sada. Hombar tu ulawan parheon remaja tahun 2020 sada. Tabege ma sosialisasi sian wakil panitia parheon remaja. 4.1.3 seksi perempuan. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon ulaon. 5. A. Pelatihan manajemen usaha catering secara Zoom siang tanggal 20 tolu 1 tanggal 25 September 2020 sada. Bekerjasama dohot Lembaga Pendidikan Keterampilan Kewirausahaan atau PKK Demono. B. Festival Paduan Suara ketiga Perempuan se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta secara virtual. Lagu festival buku ND 716 ayat sada dot ayat 2 bahasa Batak dengan aransemen E.L. Pohan. Pendaftaran dot informasi boima menghubungi Ketua Seksi Perempuan Nyonya Situai Kota Barat Sandra Boru Sidabutar.
4.1.4 seksi Naposo Bulung. A. Di tanggal 25 Juli 2021 1 tanggal 21 Agustus 2021 Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu mandohoti lomba cover lagu virtual Siala di Patupa Parheon Remaja Naposo Bulung NHKBP Slipi tahun 2021. Nani wakilan ni Sada Tika Boru Purba. 2. Natasha Hot Maria. Hasil ni perlombaan cover lagui Monangdo Yana Kota Ima Tika Purba Gabe juara sada. Alani tabege ma ende pujian sian Yana Kotai Tika Boru Purba dohot Natasha Hot Maria secara virtual. Di Parmingguan Arian dohot Botari di hari Minggu Sadarion tanggal 10 September 2021. Saya anggiat ma ende pujian nong pinasahatni Yana Kota gabe membayan semangat tu pelayanan Naposo Bulung di Huriata. B. Parheon Naposo Bulung. Rangkaian kegiatan taringot tu Parheon Naposo Bulung boi mata jaha di tikting na adong di hitabe. Dung sidung tiktingon tabege ma sosialisasi sian panitia Parheon Naposo Bulung. 5. Namar bagas. 5.1 titing paduahon Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Eden Hasudungan Situmorang Anakni Amata Horas Parluhutan Situmorang Tubuni Inata Dame Sinta Halomoan Boru Saragi. Alamat Jalan Karyawan Tolu Karangtengah Tanggerang Banten. Ruasni GPIB Kasih Setia Ciledug. Dohot Orwana Krista Yuliana Boru Simanjuntak Boruni Amata Narson Hitler Simanjuntak Tubuni Inata Situa Osna Boru Silitonga SPD. Alamat Tanjung Barat RT 005 RW 006 Jagakarsa Jakarta Selatan. Wilayah 2 Ruasni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu 25 September 2021 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Di Pasu-Pasu Tuhata Masakap Pardongan Saripeon Nasida. 5.2 titing Parjolo. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason David Wilfried Nadabdab SE Anakni Amata Dr. Andus Ronald Amir Nadabdab. Tubuni Inata Albin Boru Pangaribuan. Alamat Perum Tanjung Masraya Blok C2 nomor 1 Tanjung Barat wilayah 1. Ruasni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Dr. Gigi Dewi Andosi Boru Nainggolan. Boruni Amata Endi Manganur Nainggolan. Tubuni Inata Sentina Anggiat Saur Boru Malau. Alamat Jalan Lembang Baru 4 nomor 27 RT 002 RW 00 Sia Sudimara Barat Ciledug. Ruasni HKBP Petukangan Resort Petukangan Jakarta. Pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu 2 Oktober 2021 pukul 10 di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Di Pasu-Pasu Tuhata Masakap Padongan Saripion Nasida. Onom ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado Nihuriata HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan di Hamu Sude Ruasni Huriata.
Guar-guar ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon mulai siang tanggal 10 September 2020 sada, satu tanggal 25 September 2020 sada, boi mata jaha di wata jemaat na adong di hita. Hatani debata di nama ulang tahun ima. Seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Mazmur 133 ayat 3. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata, boi mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songoni matikting dihita di Bagasan Samingguon. Sonari tabege mas sosialisasi sian wakil panitia parheon remaja. Ras diulutima sian panitia parheon Naposo Bulung. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Resot, Amang Pendeta Sawok Simanjuntak. Yang kami hormati Amang Pendeta M. Sitorus, Amang dan Inang Parahalado, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, serta anak-anak kami Naposo Bulung dan remaja yang kami kasihi, baik yang beribadah pada saat ini di gereja maupun di rumah. Saya Nyonya Tambunan Boru Simanjuntak, mewakili pendamping remaja dan panitia Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu, ingin menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian kegiatan Parheheon tersebut. Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun 2021 ini mengambil tema Hidup sebagai Anak-anak Terang, Efesus 5 ayat 8-21, dengan subtema melalui pelaksanaan Parheheon Remaja, Gereja HKBP Pasar Minggu memperlengkapi remaja menjadi warga gereja yang kuat dalam iman, misioner, modern, dan berdedikasi dalam menghadapi tantangan zaman. Dalam rangka Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu ini, ada beberapa kegiatan yang telah dilaksanakan, yaitu pertama, Lomba Parheheon yang telah dilaksanakan secara online, terdiri dari lomba cover lagu, short video, dan interaktif drawing. Yang kedua, workshop secara online atau lewat Zoom meeting yang telah kami laksanakan pada hari Sabtu kemarin 18 September 2021 dengan topik pembentukan karakter remaja Kristen HKBP Pasar Minggu sebagai anak-anak terang di tengah situasi pandemik yang disampaikan oleh Profesor Dr. Frida Simangunsong Boru Siahaan sebagai Guru Besar Fakultas Psikologi UI. Puji Tuhan, acara workshop tersebut berjalan dengan lancar dan diikuti oleh sekitar 80 orang partisipan. Selanjutnya adalah Puncak Parheheon. Acara ini akan kita laksanakan pada hari Minggu yang akan datang, 26 September 2021 pukul 12.30 dengan acara ibadah Minggu Remaja, pengumuman pemenang lomba, dan pembagian hadiah yang akan diadakan secara offline di ruang ibadah kita ini dan akan disiarkan secara live streaming. Besar harapan kami agar anak-anak remaja beserta dengan orang tua dapat hadir pada acara tersebut dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan. Kami mohon kepada orang tua yang berkenan hadir agar terlebih dahulu mendaftar melalui Google Form yang sudah disampaikan kepada seluruh anak-anak kita remaja HKBP. Demikianlah rangkaian kegiatan Parheheon anak-anak kita remaja HKBP Pasar Minggu. Kami sangat mengharapkan dukungan dari Amang dan Inang, orang tua kami, serta partisipasi dari seluruh anak-anak remaja HKBP Pasar Minggu. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Horas.
Shalom, Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Matiar Sitorus MTH, Amang Inang Parhalado, Amang Inang orang tua kami, serta rekan-rekan remaja juga Napo Sebulung yang kami kasihi. Puji syukur pada Tuhan, karena kasih-Nya yang begitu besar, kita masih diberikan kesehatan untuk bisa mengikuti ibadah pada hari Minggu ini. Pada kesempatan ini, kami Napo Sebulung ingin menyampaikan informasi terkait rangkaian kegiatan Parheheon kami yang akan kami laksanakan secara daring. Adapun tema yang akan kami angkat dalam Parheheon tahun ini yaitu, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, diambil dari Filipi 4 ayat 6-7, dengan subtema, di tengah kekhawatiran, akan masa-masa yang tidak pasti, kiranya Napo Sebulung dapat berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas panggilan gereja. Rangkaian kegiatan dalam rangka Parheheon kami adalah sebagai berikut. Pertama, lomba Parheheon. Perkembangan teknologi dan informasi di era globalisasi ini membantu kita semua untuk tetap bisa memuji dan memuliakan Tuhan, meskipun dalam kondisi yang sulit untuk berkumpul dan bersekutu. Untuk itu kami mengadakan perlombaan secara daring, yaitu cover lagu dan video kreatif, yang periode pendaftaran dan upload karya dilakukan mulai tanggal 19 September 2021 hingga 1 Oktober 2021 dengan target peserta Napo Sebulung HKBP se-Jabodetabek. Yang kedua, webinar. Di tengah masa yang sulit ini, topik kesehatan mental menjadi topik yang hangat untuk diperbincangkan di kalangan muda-mudi dan dibahas melalui pendekatan Alkitab dan ilmiah. Maka dari itu, kami mengangkat tema Less Insecure, More Grateful yang akan dilaksanakan pada Sabtu 2 Oktober 2021, dibawakan oleh Amang Pendeta Dr. Sukanto Limbong, dan akan disiarkan secara langsung melalui kanal YouTube HKBP Pasar Minggu. Kami juga hendak mengajak Napo Sebulung HKBP se-Jabodetabek untuk berpartisipasi di dalamnya. Dan yang rangkaian terakhir, ibadah Parheheon akan dilaksanakan di hari Minggu 3 Oktober 2021 pada kebaktian pukul 18 WIB atau ibadah sore di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Informasi lebih lanjut dapat diakses melalui Instagram Napo Sebulung HKBP Pasar Minggu atau menghubungi narah hubung yang tertera pada warta jemaat. Kami, Panitia Parheheon Napo Sebulung HKBP Pasar Minggu, mengajak seluruh Napo Sebulung untuk dapat berpartisipasi dalam rangkaian kegiatan Parheheon tahun ini, agar kiranya melalui kegiatan ini dapat mendorong Napo Sebulung untuk semakin bersukacita dan semangat dalam pelayanan di HKBP, sebagaimana dikatakan Napo Sebulung adalah bunga-bunga nihuria. Demikian informasi yang dapat disampaikan. Sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Huhut papungupelian parjulu, sokson yang dihamu dengan nami ruas mengikuti kebaktianun secara live streaming. Boido papungota peliata melalui Dina Pasahaton, melalui QR Code, melalui rekening Bank BRI, dohot Bank Mandiri. Pinasahak ma tuhita saluhutna, asata pasahati di bagasan lasni roha. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 226 ayat sada dohot udutna. Adong doha so
martangiang mahita, dame ni debata na sumurung, sian saluhuk na roha, lima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat mengikuti ibadah minggu ini kepada jemaat Tuhan yang mengikuti secara live streaming dari rumah. Saya parhorasama dihita saluhna. Hatani debata sian parjamita biddu 10, mamuka sian ayat 10, sahatu ayat 15. Songonoma hatani Tuhan. Molodung matultul takke dibahen manangise, jaladang di Garut babana, ikon mangasahon gogo nama ibana manalikon, alaina marhasiakon habistaran ido nadumenggan, molo mamargut uluk tagan sohona tabas, dang be marlaba hapadian ni panubuti, molo lomorohani pinggol ubege pakatayon ni halak napistar, alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sadiri, mula ni pakatayon ni pamanganna haotodo, jala ujungna hata lalain sabingdo, sai di padeak-deak halak naoto do hata hatana, dang di boto jolmai manangaha na masa sugut, tung ise ma pabotohon tu ibana, manang aha na masa duksalpu ibana, ayat na parpudi, hangaluton ni halak naoto, mangalujai ibana sadiri, ala sodiboto topotonna dalan tuhuta, ido sahak ni turpuk jamidatai. Dihamuna akadongan saha porsiaon di bagasan Tuhata Yesus Kristus, turpuk jamita nasinuraton Raja Salomo, nagawe kesaksian hidup sian Raja Salomo, seorang raja yang pintar, nabisuk di parnguluon di Jamani, mangalehon tuhita sada sitiopon, manang perbandingan kehidupan halak nafistar dohot halak naoto, alai nagabe garis bawah ni turpuk jamitaon, dang marlapatan habisuhon, mariswangdo habisuhon, molo soadong biar mida Jahoba. Jadi digijang ngisudenai ima biar mida Jahoba. Bahasa Indonesia na takut akan Tuhan. Itulah yang paling berkenan.
di hadapan Kristus Tuhani. Mari suanggui alai di suara marison sai taluluima habisuhon nasian dewata. Sai taluluima habisuhon nasian dewata. Unang mahabisuhon nasya portibion. Habisuhon nasya dewata imana adong di Tuhan Yesus Kristus. Alana di dokor do di sada Korintus sada ayat 30. Buita bereng jolo. Sada Korintus sada ayat 37. Ai Yesus Kristus do habisuhon dihita. Bahasa Indonesia Yesus Kristus sumber hikmat bagi kita. 1 Korintus 1 ayat 30. Hiadon gawe tema ni Natal PGI 2019. Jadi dapatan bisuk gohita molo tahaporsiai Yesus. Alana Yesus isa diri do gawe habisuhon dihita. Mangihuton sada Korintus sada ayat 30. Dihamuna kadonga saporseaon orang bodoh banyak bicara. Tapi songon naidokna di turpukon gawe besi pare kelon. Gawe mabani-bana madebu. Gawe songon na lalaen. Hidupannya dokon tong kosong nyaring bunyinya. Alani ada maksud nihatan debataon asahita bercermin tu firman Tuhan. Alana firman Tuhan do cermin kehidupan. Amin. Bahasa nahurang go amin. Iya. Hatane dewata do cermin kehidupan. Di ngulut tahun amang inang. Jala di dokodo di nasihat ni Rasul Yakobus ada 19. Boleh tok tabereng di tempat duduk masing-masing. Nasihat ni Yakobus ada 19. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, lambat untuk berkata-kata. Nasihat ni firman Tuhan do teng. Jalekon nasihat ni firman Tuhan do panglima tertinggi di ngulut tahun. Bahasa Batak nga tongka dong ate. Gir-gir menna manangi-nangi bakol makkatai. Alana gudanggo alani namakatayo gabe aro te marmara do gabe huranggo. Alani ma nasihat ni firman Tuhan itu te saya tayungok mei. Yakobus ada ayat 19. Dihamuna kadonga saporseaon habisuhon marlapatan lao pasangapod debata. Jadi lapatan manang makna ni habisuhon nata dapot sian Kristusi nakingan sesuai tu sada Korintus sada 30 sipatna manang tujuanna intina ima lao pasangapod debata. Dohot lau palason rohani gudang jolma. Lau palason rohani gudang jolma. Sebanyak-banyaknya orang bersuka cita. Alana hita ngadapotan bisuhon sian Kristus
sesuai nata jahan akingani, nata bikin akingani. Jala di do nakimuse di turbu jami tahun, habis suhoni do mabai jolma sukses. Alai habis suhon na idabo siya Kristus. Sada Korintus sada 30 nakingani. Habis suhoni mabai jolma sukses. Alana hatan depata sangat bermakna. Hatan depata sangat berfungsi marlapatan. Di dokod dote di 2 Timotius 3:10 hatan depata boy pasingoton paulihon gurang ibani sete 2 Timotius 3:16 firman Tuhan banyak fungsinya paingoto jolma asa jolma lurus jalannya, jangan bengkok-bengkok. Jadi alani maka amanginang intini buku parjami tahun ima habiari ma debata radoti ma tonana takutlah akan Tuhan. Jikalau kita sudah takut akan Tuhan, maka kita akan memelihara hukum-hukumnya. Kita akan memelihara hukum-hukumnya. Karena segala sesuatu akan dipertanggungjawabkan di akhir zaman. Karena ada penghakiman yang terakhir. Hobartu buku Bibeli. Adong penghakiman yang terakhir alani naing mahita takut akan Tuhan. Marsihohot tu Tuhani. Marhabiaran tu Tuhani. Asa marlapatan parbinotoan na tibbo pengetahuan yang luas marlapatan ma. Alana songon edeta nakingania manginangate 210 sia nakinganete. Seo parra nak saya sonarong ko nakina buti-buti manguduk-uduk 210 sia buta ta weran jong se manginang. Coba inang dibikin dulu 219 ayat 2 setengah suara. Alana memang pelan aja nang setengah suara. 210 sia ayat 2 teh. Tadi mananget. Dua 210 sia ayat 2. Merhulung roai ale-ale dongan tading dosudenai nang pedi pataruhi satu deani lahodomu senasi ditadikon bakei menyentuh alana mobil terakhir ni jolma dang Avanza teh ale mobil jenazah do sesuai buku ede 210 sia
jala tempat tidur terakhir pe dan spring bed alai adu warita he permul-mula ni peti mati jala rumah terakhir pe dan di Pondok Indah manang di apartemen alai kuburan do tempat tinggal terakhir sesuai dohot bukwede 219 ayat 2 nang pe di pataruh kita tu dia ni taringgo kita isi nama kita ima rumah terakhir sebelum pengangkatan rapture kedatangan Kristus yang kedua kali. Jadi alani dang marlapatan habis sukoni molo so ubelga takut akan Tuhan biar mida dia patah alana Raja Salomo pe ido di hati dakon takutlah akan Tuhan semuanya akan berlalu hamoraon hagabiun asangapon berlalu alaina so berlalu ima halak namar siho tutuhani idu nasulu salpu alanima manginang habisuon ni dia bata ido sipak kyota jala moladong dihita na hurangan bisuk dipanggil masih Tuhan Jakobus 5 moladong na hurangan bisuk dipanggil masih Tuhan Jakobus 5 jalan taruh nakingane Yesus Kristus doha bison dita 1 Korintus alanima tahapor syama Tuhan Yesus Kristus sumber ni habisuhon tahapor syama ibana na mangalehon hanguluan dohot habisuhon jala tapakke ma sileleon ni Tuhani khusus lau pasang apa Tuhani jala mabahen las rohani akka jolma amanginang nakingata bigi kegiatan ni remaja remajaon omma tiang ni gereja hidok na julo imedan bunga-bunga molo bunga-bunga melos doinna tiang ni gereja matabainin na mudah-mudahan molo tiang gereja bui hot jadi alani tonggo mulak tuatan ebatate kalau setolu ayat 20 ada hai bapak-bapak janganlah bangkitkan amarah anakmu juga hai ibu-ibu jangan bangkitkan amarah anakmu didiklah mereka di dalam takut akan Tuhan. Kolose 3 ayat 21. Didiklah mereka dalam takut akan Tuhan. Asa muncul aka generasi-generasi penerus yang takut akan Tuhan. Nama biar tu de batak. Alana onggo alak batak hok depete anak kokido amora hok dope dangkope markati memang itulah harapan jadi alani tabuat ditangyang ta jala tapasingot ganu pari ganu tiki amanginang asa akan kotai marlapatan muse diari naneng ro jadi naparpudi unang hita mabiar menghadapi perngulut tahun
apalagi di masa ni pandemi COVID-19. Molo tabigi yakka berita na masa nunga songon na mulai alayago madokon ro na piannom mo sa bulan Desember na isi roniku varian baru na. Jadi hatan di mata itu narawate Yesaya 41 ayat 10. Molo ngamang nono pelu doate. Jangan takut, jangan bimbang. Yesaya 41 ayat 10. Aku Tuhan yang menyelamatkan engkau, yang memberikan kemenangan kepadamu. Yesaya 41 ayat 10. Ido nakir rodo pe amangin na bulan 12 baru pe tahoy na romes ite ale to teta maningot prokes jala ubel ke mamuse taingot Yesaya 41 ayat 10 ido kodom ite nakit Yesaya te perjanjian lama perjanjian baru tapi reng musejo Sada Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab dialah yang memelihara kamu. Bahasa Batak. Tinggakon hamuna ma nasa nahinol sohon ni rohamuna tuibana ai disarihon dohamu. Sada Petrus 5 ayat 7. Jadi melupat dita adong spesialis na, anggo spesialis ayat mau deh. Spesialis, anggotok spesialis nasing ate. Ale ayat-ayat itu jemita honon na mantan bosnya juli turganda. Itu tuh asa membumi ayati. Amin. Asa masuk tu haporseon. Alana hatan debata dang bui hita sirang siani. Kekuatan kita hanyalah firman Tuhan. Molo tabereng ko na masaon, murah-murah dojol mamar sahid. Murah-murah mate. Ngehebis betano. Itoro mo setano isan, mabenaha di luar kuburan. Itoro mo se hebis. Ay rodo pe mangin na mo se natuar ya dong. Bulan Desember mangin na. Pinapos maroa. Amin. Amin. Iya, pinapos maroate. Taingok mahatan itu hani. Ale undang lupa masker. Di rumah sakit iba itu teh. Molo laut rumah sakit RSUD Pasar Rebo, kontrol jantung, kontrol penyakit dalam dilarang ngobrol sesama pasien. Ipahombe mesina itu tongate. Asa unang adok kesempatan naha. Tertular. Aku nasi rumah sakit nasing peteng nih dilarang ngobrol sesama pasien. Jadi adong waktuna segala sesuatu indah pada waktuna. Non katain nama itu terus. Tangang beta sip. Olah nama katain terus ate. Tapi sekarang jangan dulu. Jangan dulu. Tai huton nadidok ni pamareta. Jadi omah hatan depata manginang songon topik minggu olo mahita togu-togun ni hatan depata. Salai olo mahita togu-togun ni hatan depata topik minggu. Jala daluluima habis taran nasian Kristusi. Tahapor siaima Kristusi ai Kristusi do mula ni habis tarat di hita. Amin. Martangiang maita. Mau lihat tema di pasat tam itu ho Tuhan di manugo ni Arion saya si maroham dihami Tuhan buka ma rohanami selebar-lebarnya lau majalo hatam nahubigi hami bagi harion
bui kami bertahan hidup dan alani gugu nami Tuhan, dan alani malo nami ubiki kami do murah-murah do jolma marsait dungi mate Tuhan, alai sudi nai siapa mau Tuhan mudo, alai mau lihat goreng ma di pasat tami Tuhan, ala mangasi do peho Tuhan, mangalehon partikian nauli asa pakion nami lau majaha hatam firmanmu ai ido naho Tuhan, asa anggiat taruli hami Tuhan jala mewarisi kehidupan kekal kerajaan Allah naung di parbaga-baga ho tuakka na holong roha di ho pasu-pasu masude ruas ni huriam lumobi akka ruas lansia asa tabamu kekuatan tubuh, kesehatan yang baik, asa tetap nasida Tuhan sehat sehingga virus tidak bisa masuk tu bagasan pamatang ni nasida. Alani siak kodoi Tuhan, saya ajar-ajari ma nasida saluhuna. Songoniakka generasi muda Tuhan, nakarejo, na marsikola, saya ajar-ajari ma Tuhan. Asa adong nagabe kebanggaan di natoras, sukses akka generasi penerus lumubi akka remaja nanayang mabahen kegiatan asa totong nasida Tuhan takut akan Tuhan martabba-tabba parbinotoanna alai tetap nasida Tuhan santun kepada orang tua alani urupi manasida napatupahon rangkaian kegiatan pasu-pasu ma pamaretta nami ngahuberek kami Tuhan parsitutuon ni pamaretta urupi ma pamaretta Tuhan dang nadotami menyumpah-nyumpah pamaretta alai manangiakkon ngatakas diberek kami Tuhan jala padao ma akka unsur-unsur pemerintah sian rakus korupsi menyalahgunakan waktu menyalahgunakan wewenang asa tigor-tigor diulahon nasida untuk kesejahteraan segenap lapisan masyarakat jala songonima Tuhan mula tungadong akka na di bagasan persahiton na di bagasan perawatan posdorohan nami Tuhan bayon mudo nasida pulih sehat normal sehingga bui nasida beraktivitas jala bui nasida roh memuji marsoba martangi yang marede tuho di bagas mon di tiki na lehet tuari naneng roh naneng mula be mahami satokin nai Tuhan juluani lakanami sahat tu bagas masing-masing maboan firman gabe firman kehidupan di parngulon nami na ilyakodope kesempatan asa tetap kami Tuhan marlas ni roha atong pataru mahami sonang suhari beribuan di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan amin ta puji ma tuhata marede mahita huhuk ma tapasahat peliata
martangiang mahita lau pasahaton peliata tu debata. Ali debata amanami na di bano gijang hodo harwan isalhut silehona denggan dok nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na dilom itu hami pilihan nam itu ho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon harjamu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisililom itu hami. Asalam kirkir hami mau leate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali manami dari bano gijang, saya pinarbadia ma goharmu, saya Roma harejomu, saya saut malam meneroham di bano tongau songon na di bano gijang, leo matuhami saya darion hanguluas siap hari, saya sama dosa nami, songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di ropakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selama hari Minggu madihita saluhutna amanami do inanami anggo namar si jalangan tutikinan yang Roma hita horas madihita